Twongeye kubaha ikaze rero, banywanyi bacu, bakunzi bacu mudukurikirana mu mpande zine z'isi. Kaze muri ano makuru, tugiye kubabwira amakuru ariko aravugwa ku isi muri kano kanya. Kaze muri ano makuru rero, reka dusimbire hakurya, dusimbire muri Tiriki. Muri Tiriki rero, igipolisi caho co muri Tirikiya kaba carakironkejwe indege za gisirikare, indege zari zisanzwe zizwi ko zikoresha abasirikare. Ubu rero igipolisi ca Tiriki kikaba cahawe imwe muri zino ndege zisanzwe zikoresha igisirikare, mu mugambi muremure ngo kuzoha igipolisi ca Tiriki indege za gisirikare. Indege rero yahawe igipolisi ca Tiriki ni indege yo mu bwoko bwa CH Apache Helicopter Attacker. Iyi ndege rero ikaba ari indege ikomeye cyane gose mu ntambara, ndetse iyi ndege ikaba yagiye iboneka mu ntambara nyinshi, nk'akarorero intambara Amerika yagiye yagwanye muri Syria, ndetse n'intambara yagwanye muri Iraq. Ndetse iyi ndege ikaba ifise n'ubundi amamuko yo mu gihugu ca Amerika. Amerika ikaba ari isanzwe ikora zino ndege ku bwinshi za CH Apache Helicopter Attacker. Izi ndege rero ikaba ari indege zibangutse cyane gose mu ntambara, zikaba ari indege zishobora kurasa amasasu menshi cyane gose, ndetse zigatera n'amabombe menshi cyane n'amamisire y'ubwoko butandukanye. Izi ndege zikomeye cyane gose, ndetse aho bivugwa ko zinazimvye, ndetse zinagoye no kuronka. Igipolisi rero ca Tiriki kikaba kibaye igipolisi ca mbere ku isi yose gihawe indege ya gisirikare yo muri buno bwoko, indege ikaze cyane gose, izwi nk'indege ikomeye cyane ku rugamba. Igipolisi rero ca Tiriki kikaba gishima kuba cahawe ino ndege, ikaba cizewe. Ibi rero ngo bikaba ari ukongereza ubushobozi igipolisi ca Tiriki gisanzwe gifise, aho gishobora kwivuna umwasi, mu gihe ibi bikorwa vyo kugwana bikomeye nk'uku biba vyaragenewe kuba igisirikare co kibikora. Ariko rero murumva ko igipolisi ca Tiriki gihawe buno bushobozi, ndetse kikaba coshobora kuba kirivuna mu gihe igisirikare coba kitaratabara, ari aho bikenewe ko ino ndege ikoreshwa, kuko indege isanzwe ikoreshwa mu kurasa amasasu menshi, ndetse no mu gutera amamisire ndetse n'amabombe. Ubu rero nk'uko mubibona, indege ikaba yahawe umupilote w'umudamu w'umupolisi, aho avuga ko ari igikorwa ciza cane gose, ndetse yishimiye kuba ari umupilote wa mbere kw'isi umupolisi ahawe indege ya gisirikare. Ndetse akaba avuga ko ngo n'ibindi bihugu bizorabire ko bihe igipolisi indege z'igisirikare, ngo kuko ngo hari igihe nabo bazikenera. Ibi rero akaba abishimira igihugu ca Tiriki camwizeye kikamugira umupilote wa mbere kw'isi atwaye, umupilote wa mbere w'umupolisi kw'isi atwaye indege ya gisirikare, na cane cane indege ya gisirikare atari indege isanzwe, indege ikomeye cane gose izwi mu ngwano zikomeye cane gose, indege ya CH Apache Helicopter Attacker. Mwumvirize umupolisi ashima uko yavuze. Helikopter pilotuyum. Emniyet teşkilatı olarak da Aha dünyadaki umupolisi polis ariko aravuga ati: teşkilatları "Ndashima cane içerisinde gose tüm kuba atak nizewe." pilotlarımız Ndetse ilk ati: polis "Ni iteka atak rikomeye cane pilotları. gose ku Bu gipolisi ca anlamda Tiriki, tabii aho igipolisi ca pilotluk Tiriki mesleği, kibaye ica mbere aynı kw'isi zamanda kironkejwe devlet indege za uçucusu gisirikare." olduğumuz için, Naha rero duce turangiriza zorlu amakuru kuri iyi nkuru ya Tiriki. görevlerimize devam Abayakurikiye ediyoruz ve mwese, 7 gün Imana ikomeze 24 kuba saat, zigama, Türk ndetse polisini mushishikare gökyüzünde kubana temsil ederek, natwe no mu yandi makuru hiç yacu. durmadan Hanyuma mugire ibihe byiza, görevimizin mugire aho muba başındayız. Tubibutsa kugira Öncelikle s'abonner, gerçekten kugira subscribe. istemeleri Imana gerekiyor. ibashigikire Özellikle muri byose. Helikopter pilotluğunu. Çünkü aksi takdirde.